أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou ti get ansam ladernie fwa, ser frer, ser, bann aksion ki vinn dan mo swalat, oubien avan, oubien apre, ki ena ladan, ena lapermisibilite, vedir nou kapav fer li, me selman avek bann kondision, kouma par exanp, bouze dan namaz pou souye, ena ladan, se interdi konpletman. Dan linterdiksion konpletman, se ki parfwa li kapav fini kas mo swalat, kas mo namaz, san konte ki li posib bann interdiksion karahiya, vedir detestab, vedir li bien detestab, sa aksion ki nou fer la. Ladernie fwa nou ti aret ansam lor enn dimoun kan pe gagn somey, ki li pa persiste fer swalat. Kone parfwa, ena dimoun, alhamdulillah, kone pa tou dimoun ki kapav leve pou tahajjud. Pa tou dimoun sa. Ena parmi bann tabi'in, li dir, kan mo'nn trouv mwa pa'nn resi leve pou tahajjud, mo kone dan lazourne mo'nn fer enn pese. Se pese enn dimoun ki anpes li leve pou tahajjud. Pese enn dimoun. Se pa lafatig, se pa somey, non, non, non. Tousala bann lezot kiksoz sa. Ou kapav trouv mwa imam, moutawalli, mo donn azan, mo okip masjid. Sa pa neseser Allah swazir mwa pou leve pou tahajjud. Pa neseser sa. Sa ena bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala swazir zot. Kouma limem li dir nou dan soura Sajda, "تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين." تتجافى جنوبهم, zot leve depi plas ki zot pe dormi. عن المضاجع, al-madaji se plas kot dormi. يدعون ربهم خوفا وطمعا. Zot invok zot Rab avek lafreyer, avek atant, avek lespwar. ومما رزقناهم ينفقون. E depi sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot, zot depanse. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Enn nafs pa kone ki rekonpans Allah inn garde pou li. Li pa kone. Enn de bann pli gran ibada, ser frer, ser, ki amenn plis sinserite, se sa dimoun la kan li debout devan so Rab, ler ki zot tou pe dormi. Ler ki zot tou pe dormi. Alhamdulillah, letan nou get sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li rant dan Madina, li dir, "أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا والناس نيام." أفشوا السلام, fann salam. Vedir fer salam. Ofet, Ki nou trouve la? Ki nou trouve dan sa hadith la, la? Kone ki nou trouve? Kan pe dir afshu salam, vedir mo pe demann dwa pou sa dimoun la ki lape, benediksion, pitie Allah lor li. Pe montre nou, swet dibien pou lezot. Swet dibien pou lezot. Sa ki pe montre nou la. Pa net vini, salam aleykoum, sa ki mo pa gagn li sa. Sa non, aret, sa bann kalite salam la pa fer. Konbien dimoun ou dire li fer salam, salam aleykoum. Sa non. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li kas sa baryer la, kan pe dir fer salam, fer salam la, se swet dibien pou lezot. Vedir sa leker la, si li pe dir, mo pe oule lape pou twa, mo pe oule Allah gagn pitie, mo pe oule Allah donn twa barakat. Be demin, kan mo tann dir so travay inn reisi, be kifer to leker reisi? Pa to mem fer sa dwa la pou li? Wa barakatuh. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou. Pe dir nou, wa at'imu ta'am, donn manze, donn manze. Vedir sa ki to ena, koumans partaze aster. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou. Kite, inn dir nou lor manze, parski nou konn sadaqa se manze. An dot mo, sa ki mo ena, si mo kapav donn twa li, pran li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn enn rida, sa ki nou met la, lao la, li gagn sa an kado. Enn sahabiya ti donn li sa. Enn sahaba vinn avek li, dir li koumsa, Ya Rasoulallah, sa zoli, hein? Donn mwa li. Leprofet tir sa anplas, donn li. Bann lezot sahaba ankoler avek sa sahaba la. Dir li, to kone si to pou demann Leprofet, li pa pou refiz twa, to demande mem. To demande mem. Sitan li, e li, li kone li, si li demande, ki pou arive la? Li pou gagn li. Al demande li. Donn li, donn li, donn li. Answit, li dir, wa sallu wan nasu niyam. E fer swalat ler ki dimoun pe dormi. Vedir, letan to pe swet lezot zot dibien, letan to pe donn kiksoz, ariv enn moman kot to bizin ena enn privacy ant twa ek to Rab. Pa tou ibadat ki to kapav fer okler. Tansion Shaitan zwe avek to sinserite. Ariv enn moman, retir twa toutsel avek to Rab. Ogmant sa koneksion la. Se pou sa, parmi bann savan, zot dir nou, swagn nou relasion avek Allah kan nou tousel. Allah pou swagn nou relasion avek bann dimoun. Get nou bann aksion ki nou fer an sekre. Allah pou pran responsabilite nou bann aksion kan nou fer an piblik. Get kan nou tousel. Lakoz sa, kan ou trouv enn dimoun, nou dire parfwa an piblik, sa, ay, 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 pa sa ki mo ti bizin dir. Kifer? Parski kan li tousel lakaz, ki bann vokabiler li servi? Besrel? Enn lot Besrel li servi. Li servi Besrel an kreol, li. Kan, parmi lezan, fodre ou get li, be, se wi, pou lekou li dir, regard sa laba. Li anvi aranze mem la, li. Kifer? Parski ofet lakaz li pa koz koumsa, li. Lakaz li ena bann lot vokabiler ki li servi. Sa ki to fer an prive la, la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li vinn an piblik. Kifer, kifer? Parski sa relasion avek Allah an prive la, swagn li. Allah subhanahu wa ta'ala swagn sa relasion an piblik la. Donk, ser frer, ser, isi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, kan inn ariv enn kikenn dan ler swalat, li trouv li pe gagn somey. Get kouma so madam, Zainab radiyallahu anha. Ou kone li met sa lakord la pa lakoz namaz obligatwar sa. Me selman letan li vinn pou fer so swalat, 2 zer, 3 zer, 4 er dimatin, somey trap li, li kapav apiy lor sa lakord la. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, larg sa, ki sakenn parmi zot fer so swalat tan ki li santi li ena kouraz. Kan li fatige, ki li al dormi. Pa pe dir pou faraz la, hein? Tansion demin so travay apre sa, ayo, yer ti dir, ah, kan fatige, al dormi. Al dormi, plonz magrib, esha li. Sa la la, non. Sa to pou bizin res eveye. Pe dir pou bann namaz ki nou fer dan lanwit. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, si kikenn parmi zot finn leve pandan lanwit. Donk sa se kler ki sa bann kondision la, li aplik lor namaz, lor bann namaz ki nou fer dan aswar. Li dir, e so lalang gagn difikilte pou lir Koran, sitan somey for lor li, alor ki li pa kone ki li pe dir, ki li al alonze, ki li al dormi. Kone parfwa arive, ou kone kot sa li vini, sirtou dan Ramadan, ou'nn gard roza enn zourne, ou pa'nn gagn dormi dan lazourne, ou'nn travay. Aswar, de premie lanwit, ou'nn fini koumans pase, ou'nn fini koumans pase, ou pe vini mem. Letan ariv le 27, 28, 29, li vinn lour, ha, li vinn lour. Aksepte nou enn zanfan Adam, ou kone somey. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Surah An-Naba. وجعلنا نومكم سباتا. Subata ki vedir? As-sabt. Nou pa dir yawm as-sabt, samdi. Nou pa dir bann Zwif saba. Ofet, kifer apel li sabt? Sabt vedir enn koupir. Bann Zwif, zot dir dan samdi, nou pa pou travay. Donk, apel sa yawm as-sabt. Apel li yawm as-sabt. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pran sa mo la mem, parski se dan Koran ki nou gagn vokabiler, kouma a sak fwa nou rapel li, se pa gramer arab ki fer Koran, se Koran ki fer gramer arab. Nou redir. Pa pran enn lalwa gramer, ou dir, "Get sa, be get sa ayat la kifer li dir lot kalite li." Be non, se Allah, liv Allah, se parol Allah ki ou tir gramer ladan. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إن رحمة الله قريب من المؤمنين." Sertennman, rahmat Allah, pitie Allah, li pre avek bann krwayan. Be rahmat se feminin. Nou ti bizin dir qariba, met enn ta marmouta. Be kifer inn dir qarib? Be si Allah inn dir li, inn dir li. Donk, de la, nou tir enn lalwa gramer. Li posib ki enn mo o feminin e so adjektif pran maskilin. La, nou tir lalwa gramer la. E non pa nou tir lalwa gramer pou nou aplik dan Koran. Sa non. Sa la non. Nou tir lalwa gramer depi Koran. Wi, ser frer, kan nou get li dan sa fason la, se kwa? Se Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وجعلنا نومكم سباتا." Ou kone, kan ou get sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, li'nn fer sa somey la vinn enn koupir. Ou dire, nou koupe avek tou. Ou kone, mo dir ou, fransman, aswar mo pa gagn somey. Lerla mo get portab, me non, portab la ki pe anpes twa gagn somey. Net poz li laba, to gete somey la pou vini li. Boukou dimoun, "Ayo, mo, mo res lor laptop ziska tar, pa pe gagn somey." Mo dir, "Me non, kouma to'nn alim li devan twa la, somey la pa pou vini, parski sa koupir la, fodre to pran premie minit la avan. A se moman la, koupir la pou vini." Kone ki nou pe rod dir ou lor subata, sa konze la? Si ou pa pran lokal, ki ou rode? Koze Yasin, si nou pa pran lokal, ki arive? Koz for. Pou ranbourse, pou rode la, wi, non? Somey, se enn det sa. Ou pa resi dormi dan lazourne, ki li fer ou? Li rod sa repo la, li. Ou pa trouve kan ou pa dormi, ou gagn bor latet landime? Ou res kas kou landime? Allah subhanahu wa ta'ala fini dir nou sa. "وجعلنا نومكم سباتا." Twa, to pe krwar, "Non, mwa, mo pas lanwit, pa enn problem, mwa," krwar twa. Net pa dormi de nwit. Le trwaziem zour ki li fer, li aranz twa kokas enn sel kout. Parski enn det sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou sistem koumsa. To pa pey li dan aswar, to pou pey li dan lazourne la. To pey li demin lazourne. To pa rod dormi mem, li trap twa par bor latet enn sel kout. Enn sel kout, to devire twa. Dan enn sel ayat, dan Surah An-Naba, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou sa. Donk, li dan fitra insan. Ariv enn moman kot to pou fatige, to pou rod somey, to pou rod somey. Se pou sa, parmi bann premie kalifikatif ki Allah subhanahu wa ta'ala amene dan Ayatul Kursi pou fer nou kone vreman li enn Rab, se kan li dir, "لا تأخذه سنة ولا نوم." Kifer Allah dir nou sa? Kifer Allah dir nou sa? Parski anplas letan to dir mwa Zezi se le Die, bon, ta be Zezi ti dormi. Anplas sa. Ou ta be enn Bondie kouma kapav dormi? Anplas letan to dir mwa, mo dir twa koumsa, be enn Rab li pa dormi. Letan to pou lir listwar Ram, listwar Lakshman, ki to trouve zot inn pas lanwit, zot inn dormi, wi, non? Be kouma zot kapav Bondie si zot inn dormi? Lwin de la, de la kritik, hein? Me selman zis pou sa dimoun la, vreman sa vinn enn mesaz pou li, pran li avek enn lespri net. Comment se fait-il to Bondie dormi? Sa ler ki li pe dormi la, kisannla ki pe kontrol lemond la alor? Kan tandi ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fini dir nou, "لا تأخذه سنة", ni kaskou pran li, ni somey. E sa depi kan sa? Depi gramatin zordi la? Depi kan? Depi lasemenn? Depi 1 zanvie? Depi touletan. Zame sa Rab la inn kaskou, zame li'nn dormi. Ki kalite veye li pe veye alor? Ki kalite veye li pe veye? Donk twa, insan, kan ariv twa sa, kifer, kifer? Kifer dir twa dan lanwit kan to pe vini, pa lakoz to'nn fini koumans vinn qiyam 5 zour. Ayo, mo pa kapav rat sa sink dernie zour la. Be, li pa enn soz sa, to oblize vinn 10 lor 10. Li vinn lor to sinserite. li vinn lor to zefor, li vinn lor tou sa bann kiksoz la. Ki itilite mo'nn vinn 10 lanwit qiyamul layl, mo'nn vini pou mo zour Eid, mo pa'nn trouv, mwa, mo ti vinn toule 10. Ah, to pe anvi fer kone. To ti kapav met enn nimero 10 lor to jilbab, lor to t-shirt, lor to thob kan to'nn vini. To ti kapav met enn nimero 10 lor to thob. Bann la pa pou met twa atakan zot. Zot pou kone, oh, to'nn vinn toule 10 lanwit. Lakoz sa. Ki rezon? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La yadri la'allahu yastaghfir fayasubbu nafsah." Get ki fason Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa. "La yadri", li pa mem kone dimoun la. "La'allahu", li posib. Li posib. "Yastaghfir", li, li pe krwar, li pe demann, li pe fer istighfar, "fayasubbu nafsah". Ofet, li zour limem. Li dan li pe krwar, li pe pronons le pardon. Me selman, ofet, li rat enn mo ladan. Ki li pe fer limem? Li pe zour limem. Li pe donn limem malediksion. Li pe dir limem bann move parol kot li ete, kan li pe koz avek Allah dan swalat. Donk, ser frer, ser, si inn arive nou pe gagn somey, pa lakoz nou abitie leve tou lanwit, non, mo pa kapav rat enn nwit. Si ou gagn somey, ou gagn somey. Si ou gagn somey, kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa get kantite nou bann aksion, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa get kantite fans, non, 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 non. Li get sa leker la, sa leker la. Si sa leker la sinser, mem ou pa'nn fer aksion la, sa Rab la donn ou sa rekonpans la, li. Mem ou pa'nn fer li. Hadith ki dir nou, enn serviter kan li vwayaze, oubien kan li malad, aksion ki li ti pe fer, si li ti dan so plas, oubien kan li ti an bonn sante, Allah donn li sa rekonpans la. Ou kone letan li ti zenn, tou letan li'nn fer so bann namaz, li'nn vinn fer so jouma dan premie saf, li'nn donn azan, li'nn al partaz bann miskin manze. Dir ou dan so zenes, li'nn bien, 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 bien. Ziska li'nn gagn 40 an, 45 an. Li mont Crowne Line aster. Inn ariv enn laz. Arete, arete ou. Non, non, dan mo bann vie zour la, dan zenn mo'nn fer, aster dan mo vie zour mo fer. Ou pa'nn konpran nanye, darling. Ou'nn fer dan zenn, arete. Non, mo bann dernie zour, mo pa kapav. Lerla mem ki ou trouv zot akapar partou. Kanmem li pa kapav signe, li vinn prezidan selman. Kifer? Parski 50 an, li mem vinn prezidan. Soti ou. Ou kone kifer? Parski rekonpans ki ou ti pe gagne dan ou zenes, Allah kontign donn ou sa dan ou vieyes. Ou kontign gagn san ou fer. Imazinn ou, mo kontign gagn sa bann manze ki mo ti pe al kite tou le vandredi la. Ou kontign gagn sa lor ou kont. Ou asiz lakaz, ou fer lezot bonn aksion aster. Ou asiz lakaz, ou fer lezot bonn aksion. Sa vini. Me selman dan ou zenes, sa lerla ki ou ti pe fer. Ou ti pe fer sa. Toulede vinn lor kont, lor enn sel letan. Lor enn sel letan, ou gagn doub rekonpans. Ki pli bon ki sa? Donk, se pou sa, ser frer, ser, nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans nou bazan lor sa ki ena dan nou leker. E non pa nou panse nou bizin amenn aksion la. Parmi bann kiksoz ki, alhamdulillah, nou kone, li koni sa. Nou pa kapav koze dan namaz. Enn kikenn kapav dir mwa, be, sa ou krwar nou pa pou kone depi tipti dan maktab, li vre. Me selman nou pa'nn amenn li, eksepte lakoz so lekontrer. So lekontrer se kwa? Raporte par Zaid ibn al-Arqam, li dir, oparavan nou ti pe koze dan swalat. Sannla ki nou pli bizin aprann la. Koze dan namaz pa gagn drwa la, alhamdulillah, nou kone nou. Me selman oparavan nou ti pe koze dan namaz. Kouma? Enn personn ti pe koz avek so konpagnon ki li ti pe asiz akote dan li dan swalat. Koumsa. Pou dir ou, avan namaz ti de rakat. Apre ki li vinn trwa, li vinn kat. Avan ti permet. Ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala desann, "Wa qumu lillahi qanitin," e debout devan Allah avek lobeisans, alor nou finn et ordone pou res trankil e nou finn et anpese pou koze dan namaz. Se la ki nou aret koze dan namaz. Bon, kan nou pe dir koze, se pa bel konversasion, mo dire, we, to vinn, abe ki pou li dan namaz? Non, si inn arive enn dimoun vinn avek li, li net koz enn kout, li fini. Sa ki pe dir la, fode pa nou panse, abe sa, li ti pa dibout dan namaz, me aster nou koze. Non, si inn arive enn kout, inn bizin koze, mem li dan so namaz, li koze. Me selman sa ki isi pe dir nou, se kwa? Se apartir ki ayat Koran ki trouv dan Souratul Baqara desann, se apartir de la ki aret koze konpletman. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Kouma nou konn li ankor? Kouma raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, nou ti pe fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam salam pandan ki li ti dan swalat e li ti pe reponn nou. E li ti pe reponn nou. Kone, parfwa ou kapav trouv sa, be, non. Ser frer, ser, imazinn ou, pa pou nou, pa pou nou. Kone, pou Allah finn swazir bann sahaba, kouma limem, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn get dan leker bann dimoun. Linn trouv leker bann sahaba pli pir, linn swazir zot pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, malgre azordi, ou dire, mo trouv mwa pe fer sipa konbien bonn aksion, et sir bann sahaba inn fini sirpas mwa par milie, wi, non. Bann la deza boukou lavans lor nou, sa. Mem sa sahaba ki, ou dire, inn zwenn Leprofet enn sel zour, inn zis fer hajj ar li, answit inn retourne, pa'nn raport okenn hadith, pa mansionn so nom, malgre sa, linn depas nou. Linn fini depas nou lontan. Parski enn sahaba, li, Allah inn fini get dan leker bann dimoun, inn trouve bann leker pli pir ki ena sa. Ou kone ki bann ki nou pe dir la, mwa letan mo pe gete, zame mo'nn kokin, zame mo'nn bwar labwason, zame mo'nn zwe, zame mo'nn fer zina, zame mo'nn fer, letan mo pe get mwa, mo pe get mo palmares, mo kapav ena lezot mankman, pena manier koze, mo abitie, ou dire koz for, dimoun lor mimbar, tousala. Me selman sa bann kiksoz la, bann sahaba, ena parmi zot inn deza fer sa. Malgre ki zot inn fer sa, et sir devan Allah, zot leker pli pir. Et sir. Pese enn dimoun pa dimini so daraja kan Allah inn donn li sa daraja la. Pese enn dimoun ant li ek so Rab sa, pa rant omilie ladan ou. Pa rant omilie ladan. Nou pran enn sel lexanp pou konpran mwa. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe asize, bann frer, enn madam vini, li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn komet zina." Leprofet dir li, "Non, li zis inn tous twa." Li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn komet zina." Li dir, "Non, li zis inn anbras twa." Li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn komet zina." Leprofet dir li, "Non." Li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn komet zina." Li fer li avoue sa kat kout. Fodre kat kout li dir sa. E la Leprofet get li, dir li, "Be, paret to ena enn zanfan." Li dir, "Wi." Li dir, "Al gagn to zanfan, apre to vini." Apre kelke tan, li vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sa zanfan la bizin twa. Al alet li, apre 2 an to vini." Li al alet so zanfan, apre 2 an kan li vini, pou montre ki li'nn vini pou demann Allah pardon la, li pran enn bout dipin, li met dan lame zanfan la, pou montre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn aret bwar ar mwa aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran sa zanfan la, li dimande kisannla ki pran sa so responsabilite. Li donn sa. Al lapid sa madam la, la. Al lapid sa madam la. Pa kout bal, hein? Kone ki apel lapide? Met li debout laba, avoy kout ros la. Res avoye, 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 ziska li mor. Ziska li mor. Sa madam la. Nou pran dan footnote. Letan enn kikenn inn al mal dir enn parol pou li, madam la, parski disan la inn al sot lor li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan de riwaya, de version de sa hadith la, enn la li dir, si pran sa madam la so tawba, partaz sa lor Ahlul Madina, li ramas zot tou zot pese, sitan li fer enn gran tawba la. Sitan li fer enn gran tawba. Pran sa madam la, la so tawba ki li'nn fer la, la. Li'nn aksepte mor, kit so zanfan tou lor later. Me selman zis Allah pardonn mwa konsernan sa. Li dir, si to pran sa, to partaz sa lor Madina la, li ramas zot tou zot pese sa. So pardon reste. So pardon reste. Mazinn nou kalite tawba sa. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Azordi, 1400 bann ane apre, ser frer, eski sa madam la inn komet zina li tousel? Oubien ti bizin enn kikenn ar li? Be kikenn la kote? Kot li ete? Zame li'nn dir ek sannla, ha? Wi, bliye Leprofet pa'nn al rode ek sannla sa, me selman limem li, limem li, li pa kapav vini dir, "Be, ou kone mwa, mo papa sa zanfan la." Li pa vini, frer. Kifer? Leprofet pa ti bizin al rod li la? Parski pese enn dimoun ant li ek kisannla sa? Ant li ek so Rab sa, zame nou fer sa. Nou pa rant dan so lakaz. "Ah, to ena televizion 70 pous." To bizin res deor, malin. Pa to rant dan mo lakaz pou to get mo televizion. Si to pa ti rantre, to pa ti pou kone. Sa ant mwa ek Allah, li an kasiet dan mo lakaz. Kan to rant dan mo loto, kouma to ouver ti box, e la to al trouv mo bwat sigaret. Be sa ant mwa ek Allah, sa zame mo'nn fim dan landrwa, mwa, mo al fim lwin. Mo pese, wi, mo kone li pa bon. Me selman to pa rant dan mo lavi pou to dir mwa sa pa bon. Parmi bann erer grav ki nou fer, nou rant dan lavi enn dimoun pou nou konn so pese, answit nou rod interfer ant li ek Allah. Ant li ek Allah sa? Ant li ek Allah, pa rant ladan. Donk se pou sa kouma nou dir, ser frer, kan nou pe dir bann sahaba, mem sa sahaba la, la kot li ete? Me li reste enn sahaba, wi, non? Enn sahaba. Lakoz li'nn fer sa pese la, li sorti depi tit sahaba, li pou res enn sahaba, li. Li pou res enn sahaba. Nou pran deziem lexanp. Sorry, kouma nou dir, nou, on dirait enn tigit nou al dan footnote, zis pou nou anglob le tou. Nou kone, lakoz nou fek pran lexanp la, ki Allah protez nou, vedir enn dimoun kan li'nn komet zina, bizin ena kat temwin. Ki kalite kat temwin? Fodre kat temwin la pe temwagn laksion on the spot. Gete aster twa, hein, gete aster twa. Non, fodre tou le kat get ansam. Dan mem ler, mem dimoun. Si bann la pe komet zina, zot inn kouver, to pa pou kapav dir zot inn komet zina. To pa pou kapav dir, ha. Kone li sansib, sansib sa, hein? Pa, li'nn lwe lasam 110, mo'nn lwe 111, mo'nn met mo zorey, mo'nn ekout tou sa ki bizin tande. Li sorti, so likou ranpli. So likou ranpli. Dan din, mo kapav dir li'nn komet zina la? Mo pa gagn drwa dir li'nn komet zina, parski mo pa'nn trouv nanye. Mo'nn tann zis son, answit mo'nn trouv zis sign. Mo pa'nn trouv laksion. Si mo dir li'nn komet zina la, se momem ki bizin fwete la. Sa lalwa din. Pa vinn zwe avek loner dimoun. Pa vinn zwe avek loner dimoun. Ser frer, ser, me selman ki Allah protez nou, si enn misie akiz so madam inn komet zina, ki li fer la? Li pa kapav al rod temwin. Li pou al rod temwin, dir, "Get mo madam." Kouma li pou fer sa? Misie la rant dan lakaz, li trouv enn lot misie ek so madam. Ki li fer? Kone lalwa din ki dir nou la? Lalwa din dir nou, pran misie la, met la, pran madam la, met la. Dir, "To pe akiz to madam?" Li dir, "Wi." Li dir, "Mo'nn trouve." Madam la ki definitivman ki li pou dir li? "Zame mo'nn fer sa, mwa." La, la, la. Oblize ena enn ki pe koz vre, enn pe koz manti la, wi, non? Oblize. Pa tom dan febles misie, madam la, personn, hein? Nou, nou les pou get lalwa din. Bizin ena enn ant zot de ki pe koz manti. Ale, koumanse twa, misie. Mo fer serman lor nom Allah ki mo pe koz vre. Mo fer serman lor nom Allah ki mo pe koz vre. Li fer kat fwa serman lor nom Allah. Ek lor sinkiem, li dir, "Malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti, mo pe akiz mo madam." La, la, sa misie la dir sa la. Ki li dir? "Mo fer serman lor nom Allah ki mo pe koz vre." Li dir sa la. Li dir sa kat kout. Lor sinkiem kout, li dir, "E malediksion Allah lor mwa si mo pe koz manti." Enn ti moman, pa bouze aster. Wi, madam, ki ou ena pou dir ou? Mo fer serman lor nom Allah ki li pe akiz mwa, li pe koz manti lor mwa. Oubien ki mwa mo pe koz vre, enn ant le de pa fer nanye. Vedir li fer kat fwa serman madam la aster li, ki li pa'nn komet sa, vedir ki li pe koz vre, ek sinkiem, malediksion Allah lor mwa si mwa mo pe koz manti. Vedir madam la. Kouma toulede fini fer sa serman la, ki nou fer ar zot? Nou separ zot anplas. Nou separ zot anplas. Ser frer, tann mwa bien, ena enn ant sa de la ki pe koz manti selman la, wi, non? Oblize ena enn ant sa de la la. Swa misie la pe akiz so madam dan fos, swa madam la vremem komet zina. An pasan, se la mem ki parfwa ou trouv bann dimoun vini, ale fer serman lor nom Allah trwa fwa ki to pa'nn fer. Ofet, dan din pena sa kalite serman la, hein? Ou fer serman, wallahi, mo vinn dan masjid, trap koudbal. Pa existe, hein? Pa donn masjid sa. Dir li non, dibout lor soz laba, Wazoukana. Sorry, pena. Si pa enn dimoun, ou kone serman dan din kot vini, se dan lakour islamik. Laba ki li fer serman. Sa serman ki nou pe rod dir la la, ser frer, sa li pa vinn koumsa sa. Sa enn serman la, li vinn la sa. Ok, nou separ sa de la. Be kouma nou konn sa alor? Kouma bizin fer sa? Kone kouma nou konn sa? Taler nou al lakaz. Nou get Soura 24, Soura An-Nour. Nou get ayat 11. Nou trouv sa ki nou fek dir la la, trouv dan ayat 11 dan Soura 24. Sa sahaba la apel Hilal ibn Umayya. Li'nn pas ladan. Li'nn akiz so madam. Ou pe konpran ki pe dir ou la? Vedir dan lepok sahaba, finn ariv sa kalite kiksoz la ou pe dir la, pa mwa ki'nn dir ou sa, Allah ki'nn dir nou. Li dan Koran sa. Ou pe konpran halat la inpe kouma ete la? Be lakoz sa aksion la, sa sahaba la nepli sahaba aster? Lakoz sa aksion la, sa madam la, li nepli sahabiya, oubien li kontign res enn sahabiya? Nou konpran kouma nou pa rant ant enn pese dimoun la avek dimoun la? Ant so pese avek dimoun la ek so Rab, pa rant ladan, frer. Les li trankil. Donk, kan nou retourn avek nou size, kouma nou finn dir, sa ki avek nou, se kwa? Se ki, se pa koze la ki avek nou, me seki avan ti pe permet koze. Ou kone, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir leprofet parmi nou, ou kone a ki pwin, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li dir, ena enn ros ki dan Makka, a sak fwa mo pas kot li, li fer mwa salam. Subhanallah. Li dir ek bann sahaba dan Madina, si zot le aster la, mo amenn zot Makka, mo montre zot sa ros la. A sak fwa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pas kot li, li fer leprofet salam. Sa ros. E ofet, nou kone, ros, kifer nou servi ros, servi stati? Parski li pa koze, li pa bouze. Sa la ros fer li salam, li. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, kan nou ti pe manze ansam avek leprofet, kan li pran enn bouse pou met dan so labous, nou tann sa manze la fer tasbih for-for. Subhanallah, parski dan so labous zot pe rantre la, dan labous leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, nou tann sa tasbih la. Tou bouse ki li pe met dan so labous, nou tann zot fer sa tasbih la. Sa se leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ou trouv li, ou ap rod fer salam? Ser frer, ser, listwar, hadith, kan enn berze inn blok enn lelou, lelou ki vinn atake so mouton. Linn fini blok so mouton, inn rise, inn met dan kwin pou manze. Berze la vinn atan. Lelou la larg sa, al get li. Ser frer, ser, se pa bann listwar ki ou dire pou mo blok ou vandredi 25 oktob pou ou pa dormi la. Ou pou al lakaz, ou pou al dormi, inshallah. Me selman zis pou nou al konpran kan dir nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se kisannla. Sa lelou la larg sa mouton la. Li get berze la. Li dir li koumsa, to vinn pran kiksoz ki Allah inn fer halal pou mwa? Mo larg fizi, mo ale, mwa. Pa pe rakont ou sa peron rouz, lelou pe koze la. Sa lelou la koz ar li. Berze ki arive, gagn move anplas. Li dir, to gagn sok, enn lelou pe koz ar twa. Li dir li, be, al dan tel vale, dan tel landrwa, ena enn dimoun ki pa konn lir laba, li pe rakont listwar lepase. Be, sannla pli sokan. Parski berze la pa konn leprofet la, li. Li ale. Li fer enn vwayaz, li al dan sa landrwa la, li vini, li demann bannla, bannla montre li leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, ki'nn amenn twa? Li rakont leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn ariv li. Li dir li, wi, se momem sa. Sa dimoun la, li shahada anplas. Sa se bann kiksoz ki montre nou bann lezot kreatir, zot konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se kisannla. Zot konn li, frer. Azordi, mwa, Muhammad, se enn zwer pou mwa, ha. Azordi, mwa, Muhammad, se enn non sa. Ou a dire kan gagn premie ti zanfan, bizin met so non Muhammad. Answit, ki li vini apre, pa enn problem. Enn fwa dan so non ena Muhammad. Me non, lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bannla mem trouv li dan namaz. Salam aleykoum wa rahmatullah. E leprofet reponn zot. Sitan ou a dire enn lokazion pou nou, kan nou krwaz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin pa rate. Avan ti koumsa, ziska ki nou retourn depi Najashi. Vedir kan ti fer premie hijra, ti al dan Letiopi, letan bannla retourne, nou finn fer li salam, li pa'nn reponn nou. De la ki zot finn kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, dan salat ena bann preokipasion. Vedir sa bann kiksoz ki nou pe lir la, nou bizin konsantre. Donk se pou sa ki apartir de la, pa gagn drwa koze dan salat. Lapermisibilite koze dan salat avan li vinn interdi, ser frer, ser, ti bien, bien, bien avan, kan ti koumans fer bann premie namaz dan oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan ti koumans fer bann premie namaz dan bann premie 5 an, se la ki ti ena sa permisibilite la. Answit, sa permisibilite la finn anleve. Trwa kiksoz ki pas devan enn musalli, sa, ser frer, ser, nou pe amenn li enn, parski alhamdulillah, nou ti koz lor soutra bien avan. Answit, zis pou nou eklersi, sa trwa kiksoz la, direkteman nou vinn avek li, se kan pe dir nou enn bourik, enn madam ek enn lisien nwar kas so salat. Ou kone letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir sa, Aisha radiyallahu anha ti poz lakestion, "Ya Rasoulallah, be pe konpar nou bann madam avek lisien nwar?" Me non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Me non." Me sa se kwa? Parski ena plizier riwaya de sa hadith la. Vedir, ena ki finn amenn bourik, ena ki finn amenn bann lezot kreatir ankor. Me selman sa ki trouv dan Sahih Muslim, hadith ki avek nou, finn amenn li, e Aisha radiyallahu anha dir, "Ya Rasoulallah, be finn amenn nou, koumadir enn konparezon?" Li dir li non. Ou kone kan sit sa, se pa konparezon la. Me pe dir bann posibilite ki ena kan ou pe fer swalat dan ou lakaz. Kisa ki kapav pas devan ou? Se madam, se ou tifi. Alepok, kan ou pe fer namaz lor dezer, ki kapav pas devan ou? Ant ou ek ou soutra. Se sa bann kreatir la. Aster kan nou get bourik avek lisien, se bann kreatir ki trouv shaytan. Se bann kreatir ki trouv shaytan. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou lisien nwar se enn shaytan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou kan nou tann enn bourik kriye, sers proteksion avek Allah, sertennman li trouv enn shaytan. Donk, kisannla ki pou vini pou deranz nou dan nou swalat? Se shaytan. Donk, se la. Me madam kot vini, pa'nn amenn li kom enn konparezon. Finn amenn li kom enn fitna. Kom enn fitna. Imazine ou pe fer namaz, mem ou madam, mem ou tifi, oubien kwa, ou tifi li galoupe pas devan ou. Ki'nn arive la? Ou dir, "Be kan ou garson osi pase, ou gagn sa." Wi, me selman pou tifi la ki pou arive. Ou pou ena enn tigit plis lemosion. Mo tifi ki'nn pase la. Kan, pran li an piblik aster, ou fer namaz enn madam pas devan ou. Me la, ser frer, fer bien atansion, parski boukou dimoun, sirtou kan li al fer oumra oubien hajj, li permet sa pas devan li. Li permet li. Pena okenn spesifikasion, restriksion, kan il s'agit de Makka, Madina, sa gagn drwa. Kan linterdiksion inn vini, si pena okenn spesifikasion, donk linterdiksion li aplik parey partou. Ou fer namaz lor lalinn, ou fer namaz lor planet Mars, ou fer namaz lor Makka, lor Madina, sa bann kreatir la pa pas devan ou. Parmi bann kiksoz, ser frer, ki permet, lakoz sa, vedir nou met rayt la enn tigit plis ki interdiksion la, li permet nou fer li dan swalat. Li pa pou kas nou namaz, se par exanp, si inn ariv enn lepok kot, vedir, nou santi nou aze, dan nou namaz sink obligatwar, nou met enn dibwa pou nou apiy lor la. A ne pa konfonn avek hadis Zainab, se pou sa ki nou ramenn li an premie par lord Allah. Hadis Zainab, se ki li'nn apiy lor lakord la dan namaz ki pa obligatwar, lakoz li pe gagn somey. Li pe gagn somey, li. Isi, se laz ki fer mwa pa kapav debout. Kone kouma nou deza dir, bann sez, se enn fasilite sa. Ena so regleman. Parski premie regleman ki mo aprann konsernan sez kan fer namaz, se kwa? Koze? Dir mwa. Pardon? Pena sez. Premie regleman ki nou aprann konsernan sez dan swalat, se ki pena sez. Nou pa pe konpran. Ki ou pe rod dir par sa? Si pa kapav fer debout, kot sa fer? Asize anba. Asize anba ou fer. Be kouma ou fer swalat? Ou gete kouma ou asize dan tahiyat, dan tashahhud, asiz koumsa mem. Ou pa kapav, ou anvi asiz lor ou flan, asize, pa enn problem. Asize. Li ala kan al dan sijda, ou fer ou sijda. Premie regleman namaz lor sez, se kwa? Se ki pa ti ena sez dan lepok Leprofet. Donk lakestion met lor saf devan, saf aryer. Stoul kot pou mete, be pa ti ena swalat. Fasilite ki'nn done sa. Fasilite ki bann frer inn mete. Sa lepok la, kan ti bizin fer namaz anba, sorry, kan pa kapav debout, vinn anba. Non, mo kapav debout mwa, me selman parfwa mo laz. Parski ou imazinn ou, mo'nn marse depi lakaz, mo'nn vinn la. Mo pa'nn anvi asize la mwa. Mo'nn anvi debout devan mo Rab. Parski mo'nn vinn debout devan Allah, mo pa'nn vinn asiz devan Allah. Si mo pa kapav, mo pa kapav. Ou imazinn ou, dimans gramatin, ou trouv li pe bat boul lor Sin Franswa. Hein? Letan ou trouv li, ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv? Enn mix, enn mix, enn mix. Pa pli to ti res lakaz, mix, twa ti pou rise malin. Konbien koumsa? Mem lakaz, hein, kan ou get kalala debout divan laport, li koze kouma la. Kouma inn ariv ler namaz? Ou trouv li met so latab la. Fer namaz lor latab. Ti kapav donn li so manze tou enn sel fwa. Ou pa pe kone li fer namaz la, epi inn ariv ler dine la. Nou pe riye, li grav, frer. Parski dimoun la, se so, ou kone kot pou sagrin lerla, se kan mo prezant devan Allah, mo trouv mo pa'nn fer namaz. Me wallah, mo'nn fer namaz. Zame inn arive kan ou'nn fini pey enn kontravansion, ou'nn fini pey sa, e ou gagn papie dir ou pankor pey sa? Kite? Mo pankor peye? La, ou drese la. Imazine ou dir ou pa'nn fer namaz. Be, non, parski to'nn fer li dan fason ki twa to'nn trouve. To ti pe kapav debout kwi pandan 2 zerdtan. Sa to kapav debout. To kapav debout koze. To kapav debout fer Safa Marwa, lari pagoda. Sa to kapav. Kot ena pou fer ram, galoup enn tigit plis la, tou li manz ar li. Koumadir li pas kot de lalimier ver, fode ou get li. Me selman zis kouma ariv ler namaz, to kal la dres. To pe anbet kisannla? To pe anbet kisannla? Donk, à ne pas confondre. Hadith Zainab radiyallahu anha, li se somey. Me ena bann frer, bann ser ki zot laz inn avanse. Kone laz avanse, kouraz pa parey, se pa enn mankman sa. Se enn realite lavi. Kouma nou kone? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura Roum. Allah, se li ki kre nou min da'f. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki kre nou feb. Apre sa febles la, li fer nou gagn lafors. Apre sa lafors la, li rekre nou feb e li fer nou vinn dan laz. Premie la ti febles. Dernie la febles avek vieyes. Deziem fwa la. Premie la, li ti feb, zanfan. Me selman, li ena so lafors. Me selman, mo feb, mo depann lor mama, papa. Dernie la ki mo'nn vini, mo'nn vinn feb e mo'nn vinn vie. Donk, mo gagn de mankman dan mwa. Sa dimoun la pa, me li anvi debout. Ser frer, kanmem ou pran enn baton, ou pran enn badinn, oubien pran enn bout dibwa, ou apiye, oubien ou sipa ou'nn vinn dan miray kouma ou apiye, zis pou debout devan Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Umm Qais, li dir, kan li finn rant dan laz e li finn grosi enn tipe, hadith la li dir asanna. Sann, se bann kiksoz ki, on dirait, nou vinn lor gra. Parey kouma nou dir, dan hadith ki koz lor Bakrid, li dir, nusamminu. On dirait nou angres bann zanimo la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li rant dan laz, e li finn grosi enn tipe, li finn pran enn dibwa dan plas kot li fer salat, e li ti pe apiy lor la. Pa somey ki'nn fer li met sa la, me se so laz. Parey kouma nou deza dir li, alhamdulillah, baton, baton, baton khoutba. Me imam pa trap baton isi. Parski bann imam la pankor gagn 60 an. Lakoz sa, ou trouv zot vini debout, mem li manz ou 5, 10 minit kouma la. Parski li, me selman sa mem imam, dime kan li'nn gagn 60 an, 70 an, si pa'nn gagn ranplasan depi boner, inn fini ranplas li. Parski, bon, donn bann lezot plas, parski get mo laz aster, si pa'nn gagn sa, kan li pou debout, li pou kapav debout 30 minit koumsa la, ki li pou bizin? Li pou bizin ti sipor. La ki sa baton la vini. La ki li vini. Kifer? Parski pou permet li apiy lor enn kiksoz pou kontign debout. Parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann kiksoz, se fer sign avek enn kikenn dan namaz. Dan namaz, enn kikenn vinn ar mwa, mo dan namaz. E donk, sa li koz ar mwa dan namaz. Li pa'nn koze, li fer sign. Aster si ou al dir mwa langaz sign, se pa ki ete, be la, li vinn long la. Me sinon, raporte par Umm Salama radiyallahu anha. Li dir, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam anpes salat, vedir de rakat apre asar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o koumansman, kan li ti interdi sa namaz apre asar, li dir, answit, mo finn trouv limem pe fer sa kan enn fwa li finn fer asar. Epi li finn rant kot mwa pandan ki ti ena bann madam Ansar, Banu Haram, kot mwa. Konpran lasitiasion. So madam, Umm Salama radiyallahu anha, li dan lakaz, li pe get laba, li trouv Rasoul, apre asar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer de rakat. Apre sa, Leprofet vinn kot li. Me pandan ki ti pe fer namaz, get so madam ki fer. Li dir, mo finn anvway enn parmi mo bann esklav, finn dir li debout akote Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e dir li, Umm Salama pe dir ou, o Mesaze d'Allah, li finn tann ou anpes de rakat, be kouma ou pe fer sa la? Me selman li fini dir tifi la, get sa. Si Leprofet dir twa retourne, to retourne, en. Li pe avoy sa tifi la, la. Li dir li, al dir Leprofet. Leprofet kote la? Dan namaz la li. Al dir Leprofet, Oummu Salama pe dir ou, oumem ou'nn dir pena namaz apre asar. Be ki ou pe fer la? Selman tann bien Beti. Si dir twa retourne, to retourne, hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li'nn vini, tifi la inn dir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek so lame, inn fer li kile. Ale kil aryer. Inn signal li, wi non? Inn signal li. Li'nn koz ar li, wi non? Inn koz ar li. Demin, irzan, irzan, ou dan namaz, ou dan namaz. Lakle loto kote? Kontign dan namaz trankil, twa. Kontign dan namaz trankil, pena nanye. To dan namaz, inn zis dimann twa kot to'nn gard sa. Mo dir, kas mo namaz. Ki to pe rode, ki to pe rode? Pa neseser sa la. La, ou dir to fer enn kou drama la. Li ti sinp dan din ki to net montre kot sa ena li la. Kontign to namaz trankil. Kan fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, o tifi de Abu Umayya, to finn demann konsernan sa de rakat asar la, ti ena dimoun de Abdul Qais ki ti finn vinn kot mwa e mo finn preokipe avek bann la dan enn tel fason ki mo pa finn resi fer sa de rakat apre Zohar la. Se sa de rakat la ki mo ti pe fer apre lasar. Se laprev ki enn dimoun, kan li abitie sirvey so bann sunna ratiba, vedir de avan Fajar, kat avan Zohar, de apre Zohar, de apre Magrib, de apre Isha. Kan enn dimoun abitie sirvey sa, si li'nn rat li, li kapav fer li mem apre. Sa se laprev. Fer kouma dir zame ou, pa zame, ou dire ou abitie sirvey bien ou de rakat apre Zohar. Sa enn fwa la, apre Zohar, inn gagn mayet. Letan ou'nn al mayet, sa enn fwa la, enn lot mayet inn vini, azan asar inn done. Kouma ou fini fer sa, fer ou de rakat apre Zohar la, ou sal pou al laba. Kan enn dimoun abitie, se sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Donk, se kwa isi, ser frer, ser? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn signal lafi ki li bouze. Parey koumsa mem, raporte par Jabir ibn Abdillah, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti malad, e li finn fer swalat asize. Antan ki imam, kouma nou ti aprann, si imam asize deryer li, ki nou bizin fer nou isi? Nou isi, nou bizin fer asize. Nou isi, nou bizin fer asize. Ek Abu Bakr radiyallahu anhu ti akote avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe repet takbir pou bann ki alaryer. Li ti pe repet takbir pou bann ki alaryer. Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn kout finn vir ver nou, vedir kan li pe dan swalat mem, li dir, li finn trouv nou pe debout. Dan swalat, Leprofet fer zot sign asize. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe leve, sipa depi sijda, li trouv ena pe debout alaryer. Antan ki imam pe asize, mousalli bizin asize alaryer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sign avek zot ki zot asize. Se bann aksion, ser frer, ser, ki li pa pou kas ou namaz, kan finn ariv enn pwin pou ou fer enn sign, pou ou fer enn aksion parey, eksepte ki se permisib, parey koumsa mem kan enn dimoun finn rant dan enn laz, pou li apiy lor sertenn kiksoz. E dernie hadith ki montre nou ki nou kapav fer sign dan swalat, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat e kan li fer sijda, so de ti zanfan vini mont lor li. So de ti zanfan vini, ankor pa zis monte, zot sot lor so ledo. Bann sahaba pe vini pou anpes zot. Leprofet kote la? Dan sijda, get ki li dir nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, an yamna'uhuma ashara ilayhim an tad'uhum. Leprofet fer kouma avek zot? Pa koze avek zot, les zot trankil. Li fer sign dan namaz. Bann la inn mont lor so ledo la. Bann sahaba pe vini pou anpes sa de la. Me li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan namaz, ki li fer la? Pa koze zot. Li kontign res dan sijda. Letan li fini fer namaz, li pran so de ti zanfan, li met asiz ar li. Se la ki li dir, "Man ahabbani falyuhibbu hadhain." Ki li kontan sa de la. Selwi ki kontan mwa, ki li kontan sa de la. Sa se parmi bann sign, ser frer, ser, ki montre nou ki nou gagn drwa fer sign dan namaz kan ena enn aksion irzan. Inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se vandredi le 8. Ok, lot semenn se konze piblik. E zot kone, konze piblik, lakoz kouma nou dir, sirtou la pou ena enn pon. Vandredi le 8, personn pa vinn dir mwa, be pa rezilta sa. Nou pena nanye a fer ek eleksion la, nou. Si mo'nn eli, mo fini eli depi boner. Pa 8 er apre Isha ki pou donn mwa nouvel. Donk, nou leson pe kontigne normal vandredi apre Isha. Inn gagn rezilta, pa'nn gagn rezilta, ou'nn eli ou pa'nn eli, nou pe kontigne, inshallah, apre Isha. Survey ler Isha, atansion ki ki li dekale, li vinn 8h15. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.